Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Hazel, ape ang nakalidliday kay ta. Nakaragragsak ka lang, hindi na udi asin narungkaran ka. Rocky, saan ka nga tamakmakla at laang ang nagdaton kanya? Ne, ape ang kasta di damdamagam. Tinapatag katagin inayat ta. Ay ayatan ka unay-unay, Hazel. Ngam, amumuti ka sa saad ko. Masikugak ang naggapu iji abroad. Anya laangan ti ko naan dagiti makamamukan ka. No siyak gayam ang masikug abalasang tinobyam. Kan sigurado ang makaungat ti amam. Awan bibiyan ko iti uraan niyang ibagat asino man, Hazel. Basta ti amok kat ay ayatan ka unay-unay. Rocky. Apay, agbabawi ka ka din anang aklon kanyak. Ni, saan? Awan apulos ti panagbabawik. Agyaman nukas ta, Hazel. Si kalaang ti pampanunutak. Kan ti masao ti sabali at tao. Saan ta nikaskaso ta nyaman ibagada? Saan ta apa-apekto katakwada? Tano isudalatan ti pampananutan ta? Awan din nasaya ta pagbanagan ti amin? Rocky, agyaman unay kan ka. Tauray no kastuyak. Inayat naklat ta. Awan ti pilpilyan ti pusong agayat. Ore asino kapay? Ayatan kan tulat ta. Inayat kon ti sibubukal asika. Naggapwam. Tatang. Naggapwam kunak. Naggapuak iti balay da, Hazel, tatang. No kasta, pudno amin na naamwak maipapankada kayo iti dahi amasikug a palasang. Tatang. Anya ka maten, Rocky. Kasla ka lang maipibusan iti babae, tadyay pa'y sobsobrat ni sabali tinapan mo sarsarungkaran. Kaya't mo tagbalin na para takop iti basang? Tagbalin nga ama ti bastardo, wano bastarda nga ipas ngay ng tao? Awan bibiyan kong oran niya pa'y tinaglabasan ni Hazel, tatang. Ay ayatak ni Hazel. Kat nakasagana ka mangitakder kan kuana. Tonto! Tatang. Di mo aramatan ti otak mo, Rocky. Baro ka ngam dikit din sobsobra ti padam alalaki ti gayat mo. Apay, awan utak mo nga aramatam nga panunaw. Tatang. Mangibabahin ka? Apay, ni Hazel lang ayat ti babae di ti rabaw ti daga. Awanan ayat ti pagpilya masabalay. Ado ti babae. Ngam ni Hazel ti ay ayatak, tatang. Jak kayat na dya aparakan ka. Lipatan na klaangan nga amam no pilyam da dya babae. Tatang. Adaan ako na iti husto nga edad. Baybay andak ko man amang imaneho iti bukod ko abiyag. Saan ka ngagpampanunot, Rocky? Saan ka langan ngagpakpakita kanyak no ituloy mo di ampang a babae? Saan ang ampang ni Hazel? Ampang a! Tanagsikog nga rota balasang! Saan pa nagpaspas ngayong nakirelasyon kan? Ampang a talaga! Saan yung amo tinagpasara ni Hazel? Awan ti bibi ang kuta saan naka-interesado kan kuana! Anak, sakbay nga agseba ka makiasawa ka ni Rocky.
Panunutem kumapay dagiti banag. Amabalin na mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Tatang, Uray ko nam ngay ayaten na kan ni Rocky ita. Ngem kasanon, no dumteng to ti gundaway ama amiris na, asaan gayam asikat ti babae akapkap na kan na. mariknak ngay ayatanak ni Rocky, tatang. Wen, mabalin nga ita ay ayaten na ka. Angem kasanon, no iti panaglabas ti aldaw kat agbaliw dayta panagayat na ken ka. Nang runaket, kasta ti sa adem. Tatang, Sa anak ako muntra iti relasyon yo, anak ko. Ngem si kalaeng ti pampanunutek. Nalabusin tinaglablabasam nang runa idadakay di abroad. Isu ajak kayat amasakitan kalaeng iti panakiasawam, anak ko. Jak kayat may ramraman to ti apo ko. Hazel, pagsasaritaan tayo, hindi may papaniti panagkalaysata. anya? Sigurado ka iti dayta? Wen, kahit ka talaga na ikalaysa. Rocky, Oh, apya kaslag dua-dua ka kanyak. saan? Agtalik ka kumakanyak. Kahit ka talaga na ikalaysa. Di mo mat siguro maikat kanyak ti agdwa-dwa. Punasan ko man ti panagdua-duam. Tauran niya pati mapaspasamak. Talagang ikalaysa ka. Rocky, Kahit ko akasarita ti amam. Tapno matulagan ti panagkalaysata. kasanon ti amam? Di na kayat aparakan ka. Imbagak mutan. Awan bibiyan ko itanyaman amasaw ti ore asino. Basta kayat kang na ikalaysa. Saan ka kadi amakmakla at laeng iti pangedeng mo, Rocky? Saan tata? Amangan no kelat nga agbaliw ti panunot mo. Din tumapasamak day tata. Sapay kumata saan tong agbaliw ti panagayat, ken panangipateg mo iti anak ko. Nga oray inton agpasngayen. Tata, Sigurado nga adunto apanangum city mapasaran nyo. Nang rona iti anak ko. Gapo iti sasaaden na. saan tayo malapdan tingiwat ti tao tata? Ngam no baybayan tayo ida, kat aramidin tayo tamo tayo austo. Awan nga rin tirumba nga pagdanagan tayo. Natalina iti puso kan panunot ko. Basta amo kay naramid ko tirumbang, ngawan ti asino man ibadbaddek ko a tao. Barok? Mangnamnama kayo nga rod, asan dong agbabawi ni Hazel iti panakikalay sana kanya. Tatang, agkalaysa kami kini Hazel. Mulengleng ka talaga, Rocky. Tatang, Saan ka nga agpampanunod? Kabailan nakpay na supringan gapo iti dayjay a babae. Anak ko mga tinasayat nga ipaay tinasikugan a balasang gapo iti kinaampang na. Nagabrodla ang kalpasan na nagsikugan na balasang napanlaang nagpasikog iti abroad. sana kasta kita ti babae ni Hazel, tatang. Di mo isakit dayjay. No ipilit mo ti kayat no, nasaysayat no agtalaw kan, kat di kan agpakpakita kanyak. Anya? Total, napatpatagmot lang da di a babae ngam siyak nga amam. Talaga saan nga imay ti amam iti kalaysata? Wan nga rod,
Aginggat kaano nga ta akagura na tati amam. Amo kadumteng tumatlang di kanito amaklong na ti amin, iti pa naglabas ti panawan. Ngem no ita, talaga saan ta alam naman da ita. Rocky, Agananos ta kuma, Hazel. Sana bale, taramidik mo ti amin. Tapno agbali na ka na sayat nga asawa, kan ama itagbalintong anak ta. Nang rona ka dandanin rumorti na unata. Rocky, Magagaran ako na makakita iti umunang anak ta. mababainak unay kan. Nakasaysaya at kang asawa. Awan na pulos ti makunakkan ka. Uray di mo anak ti sikug ko. Kasla anak mo latay. Hazel, di mo kumansang katakamat da ita. Tayo daing kalaysa ka, inaklon kun ti amin may papankan ka. Rocky, Kasta ti panagayat, kan panangipatid ko kan ka. Ay na, nakayayat adang ganti panagsangit ka anak Hazel. sika talaga. Kasla music nga ron ti panagdangag ko iti sangit na. Maala, iyag mo nga rodan dito abay ko. Mabisin siguro daytan. Iso akasta sumanangi. Alang rod, takasaritak ti doktor na mabalin yung tirumar dito ospital. Nagado ti bunga ti santol, nagmayat ti agala. Uray basit pa'y lang ti puon na, kat nagadon ti bunga na. Mangkita kiti pagsuktal ko. Ay, dayta kayo. Agala kiti awid ko. Hoy! Anyat ko ang mga ubeng! Apay nagsuksukdal kay ti bunga ti santol kaw, eh? Ay, kukwa. Dumawatak lang ko ma, lolo. Naglalaing kan nay. Awan ti bambanog mo iti dayta santol. Iso nga awan nga rog ti karbungam nga agala iti bunga na. Ay, sige. Uray may salang, lolo. Itid ko kinyading ko James. Saan ka nga rog nga agpurpuros? Apay di ka makawawat. Sakti mangala iti itid ko iti apukaw. Saan asika ti agpuros? Lolo? Kundi nakman awagan iti lolo, ta saan kamot nga apo ko? Ni James Laang, ti apo ka. Nanang, apaya di nakaykayat ni Lolo Sendong. Ha? Apay anadamag mo dayta? Mariknak ngamin. Di na kayat mapmapanak iti ayan na. Kundi na pa'y kayat nga waga kiti lolo. Kat lolok mat ni Lolo Sendong. San ka di? Anak ko. Apaya kas dyan ni Lolo, nanang. Anak ko, maawatam tumutlaang no mahustuan kan ititawan. Basta di mo lata gurguraan nga uray di nakakaykayatuan, talulom lata dayjay. Nanang? Uray pakitaan na kaitimadi, nasaya at latat ipakitam kan kuana. Takasta tinasingpet nga ubing. Nanang, saan ko matagurguraan ni Lolo Sendong? Kayalaan kay ti ka na? Ano ti naramid mo di sa apo ka, ah? Awan mo ti naramid ko kan kuana, Lolo? Ay, Albad! Siguro kinudot mo niya.
Saan, Lolo? Si kangamin ti malas, iso akas ta day tapo ko. Malas ka! Malas! Abang nagsangit ka, talaga mo't malas ka. Sikatin ng isang ba iti malas iti biyag ti anak ko anang asawa iti inam. Malas, mamanang? Wag, apo. Malas day ka. Malas! Amala! Anya kita sanan. Tatang, saan niyo kumamot ang pagsawan iti kasta ti anak ko? Apay, di mo maklom ti kinapod no amalas day ka nga ubay. Nalabas kayon, tatang. Awan ti madingar aramidon ti anak ko kada kayo tapno pagsasawan niyo. Ubing dayta. Oray no saan niyo apudpud no nga apo ko. Adarik na ti anak ko ang masakitan. Nanang! Pudno ka diya saan nagapudpudno nga apo ko ni Lolo Sendong. Anak ko. Pudno ka di, Nanang! Pudno, anak ko. Isumat lagayam, di nagkaykayat. Tasaan nagayam mapudpudno nga apo ko. Hindi lang James nga ading ko di kaykayat na. Anak, uray no naamwam ti pudno. Saan kalat ako mga agbaliw, ha? Ipatag mo latan ilulom. Nga oray maditi pagpakita na kan ka. Takas na ti kayat ni Apo Diyos. Kayat na. Saan laang adagiti mangipatpatag kada tayo. Ti rumbang nga ipatag tayo. Rumbang nga ipatag tayo ti uray asino. Pakitaan tayo itinasaya at dagiti mangiruruman kada tayo. Nanang! Tano na saya at tararamidam. Oray saan nakakaykayat ti padam a tao. Kaykayat na kamot ni Apo Diyos. Uwan, Nanang! Unay di nagkaykayat ni Lolo Sendong. Kaykayat ko lata. Ipatpatag ko lata. Kasi di pa nang ipatag ko kini Lolo Bidong at tatangyo. Taso kaykayat na niya po, Diyos. Nicole, anak ko. Tatang, di ko mamutrato na iti madin ni Nicole nga anak ko. Ang nilaraman ka mo, Rocky. Tatang, Saan kit din nga agraraman ka? Apay anak mo ayan ni Nicole. Kita man ti itsura na. Madlaw nga anak ti sa bali alahe. Nagtangos ti agong na. Nagpudaw kan madlaw anatayag to day jay inton dumakal. oray sa balit ti amana, tayong bilang ko apudpud nung anak ko. Anya ko matidakas na iti dayta. Dayta arami dyo ti dakas, tatang. Dayta, agbalbalin kan abastos, gapo ka dagi jay nga agina. Maalas da nga agina iti biyag mo. Iso akas jay ni James nga apo ko. Kasla korang-korang, tamalas ti ina ken kabsat na. Awan ti malas iti pamilyak, tatang. Dayta arami dyo ti malas. Sa nga pulon ti tawon ni Nicole. Nga maging gaita, saan pa'y lamaaklon ti amam. Hazel, Kaasimot ti anak ko, gapo iti panakiasawa ken ka. Mapadpadasan nan ti may kuskuspil. pasensya ka la ko man, Hazel. Amom, kan amo ti Diyos ang napatag-unay kanyak ni Nicole. No kasano ti kinapatag ni James kanyak?
Kasta mo ti kinapatag ni Nicole kanya. Amok na ita. Kat pagyamanak launay da ita, Raki. Iso na laang tasaanan anaing kalintagan ti trato ti amam kankwana. No sabali man alahi ti amana, taulat tamat akas kada tayo. Hazel, Siyak tupay ang nagsagrap iti kinadangkok iti ima ti ama ti anak ko iti indadanas-nak. Kadyak pulos kabailan aguraan ti bunga ti panakaidadanas ko. Ti amam ket din ti manggurgura ken kuana. Idin tutawan mo ti madingay naramid ni Nicole ken kuana. Sana mo't abasol asikog ko ni ding kalaysanak. amok na ita, Hazel. Pasensya ka na. Ngam nagsakit lang para iti may nga inaakas kanyak. Amakit kitang tinagmadi at trato ti amam kan kuana. Idinto ta nagsingpat ti anak ko. Anak ta, Hazel. Anak ta ni Nicole. Rocky, Ala, saan aday ta ti pananutan? No saan man ang matignay ti tao ti puso ni tatang tapno ang paliw? Amok na dala tawagas ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot ti ama. Kataming baw ti kinaimbagi ti puso na. Nanang, kayat ko, intun dumakelak. Agbalinak a nurse wenno doktor. ha? Imbag no kabailan da ka apagadalan anak ko. Katawan mo ti ado akwarta tayo. Di, tulungan kayon to, nanang. Apay nga minakasta ti kayat mo a kurso. Kat mabalin mo ti maestra, wano. Basta, kasta ti kayat ko, nanang. Takayat ko, siyak to ti doktor yukin ni tatang. Kan, doktor ni ading ko. Mabayag pa yung mapasamak day ta anak. Amang ano agbaliw tumatlaang ti panunot mo. Basta, nanang. Siyak to ti mga sikaso kada kayo no agbalina ka doktor. Naala nga rod anak. Tarimaanam ti agadal. Kan kiddawan tayo ti kaasi kan panarabay ti namarswa. Tapno matungpal dagiti arapaap mo. Kan igiya na ka iti rumbang nga aramidam. Manang, surum ti James kakanta. Ha? Kayat mo ti agkanta? Wan, manang. O sige nga ron. Agkanta pa ya. Kalpasan na. Sikat ti sumarunong agkanta. Sige, manang. O sige ha. Denggenak. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, little star. Duwata, manang. O sige nga ron, duwata. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Nagmayat kayo nakitkitaan nga agpimpin na tag anak ko. Wan ananang, love ko unay ni ading ko. Uray, James, love ko manang Nicole. Kasta, anak ko. Agpinatag ka nga kabsat, tada kayo tagbinadang nga oreawan kami nito ni Tinayo. Tatang, Kaya't ko, dumakkel kayo anadagkat iti tunggal maysa. Nang runakat kasta ti kasasadi kabsat mo, Nicole. Sabay ko ma, tasanto agbaliw ti panangipatag mo kenkwana. talaga mo't asaan tatang? Manang nak ni James, iso super love ko mat. Anak,
Dumteng to ti panawan, asikan to ti pagsadagan ti kabsat mo. Iso nagkasat kami iti inayo, takaskan katimpay ti Diyos sa parabor kada kami iti inayo. Tatang, Wen anak, nagnakam ka. Nakasingsingpot ka nga anak nga impaay tinamarswa kada kami. Hazel, aggurigor ka nun ni tatang, kung na di karuba na nasabat ko. Ha? Ni, kaasimot. Sapay agmay-may sa ijabalay na. Wen nga rod, iso agim matang ako ni ti agas na, tamapanak man ni Jibalay na. Ala nga rod, si kanti mapantan eh. Jack mapanawan ni James. Agsangit mananday jay. Sige nga rod, tatang, papanan niyo. mapanak man itayin ni Lolo Masendong, tanay, agsakit ka no. Ala, kasimot ni Lolo Sendong. Wen nga rod anak, ipan ko dahi ti agas na. Siya kunti mangipan ni tiagas na tatang. Ha? Sigurado ka? Un tatang, mapanak iti ayan ni Lolo, kaya't kumot ang makita ni Lolo Sendong. Ngam anak ko, amumot adi nakakaykayat ni Lolom Asendong. Amangan no makasaulaang dayjay iti madikontrakan ka. Uray basta mapan ko ito tiagas na, tapno agimbag ni Lolo. Ha? Sigin siya kunti mangipan ni tiagas na tatang. Nanang. Ay na, madya talaga't ibagbagi ka. Sapay, nagsakit ti ulo ka. Ay, nagrigat tin ayat ikastaw. Nay, sino nga tamot day ta? Iduron mo latan day ta rin daw. Tasaan mat anak alak day ta? Lolo? Anya ti, aramidam dito yung haubeng. Siya kunti nang yagi tiagas yu, Lolo. Anya? Inida yumutlatan dita sofa. Mabit lang tamangalak iti danom. Tapno makatumar kayo ni tiagas yu, Lolo. Agday ta, nakatumar kayon. Agawid kan. Ha? Agawid kan kunak. Lolo, kagura nagkadilat ta? Apay ay anak tangken ti ulam. Impagaklang araw na di awagan iti lolo. Tasaan kamot nga po ka. No diyo kayat ngawagan kayo iti Lolo. Anya nga rutiyawag ko kada kayo, Lolo. Kahinulit na lata. Di kan umay dito'y balay ko. Taging bagak man nga uray tinakikan iti agas ko. Ha? Anya pa ilatan aramidam. Umanaw ka na. Lolo, amangan no kasapulang pa'y ti maibaon. Marigatan kayo no da kayo ti mga ramid iti kayat yu. Taggurigur kayo. Apay, anyat pagkit kita am kanyak. Inutel? Pumalaw ka na! Nita, nakamatidir latan. Pumanaw ka kunyak! Tato! Nalabas kayon! Ha? Rocky! Santiago Kapitulo may kadwa iti bersikulo 8 ngaging ga iti siyam. Masarakan daytoy iti nasantuan asurat. Ayatem ti pada matao akas iti panagayat mo iti bagim. No tungpalan nyo daytoy nasaya at aramidin nyo.
ngam agbasol kayo, numangidumduma kayo, babaan iti postura da. Iti imatang tilinteg, may bilang kayon ama nagbasol. Padaanan tituloy ti pakasarita na nitampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Manipod iti pluma. Kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions. Kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!